يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай таханара дарс дӀадоладалехьа, цу ламазах сутара лаьца. Сутара саго, ший ламаз деш вола саго духьал Ӏооттадеш йола хӀама я-кх из. МоллагӀа пайхамара заман чухь, Даьла салам хилда цунна, ӀобоагӀаш бола, е копьё хинна яле, е Ӏаса хинна яле, е вай заман чухь тахан хьаяь дӀа, дахча хьаяь, цхьацца хӀамаш ма йий вай. Саго гӀанд Ӏооттадой. Цхьабола Ӏаламнах цунна Ӏооттаде хӀама еце, ший иштта сутара лаьрхӀа лаьрхӀа нигат долаш, так хьоаккхалба цо аьннад. Хьалха заман чухь ламаз деча хана кхераш, гӀумат деш ма хиннай ламаз, хьаза мо къувса хӀамаш доацаш. Из бахьанце ламазе дӀаотташ вола саго, дӀаотташ вола саго ший сутара лаха еза. Нагахьа санна маьждиге боагӀа дагӀа, цу боагӀа хьалхашка дӀаотта веза из, шийна саго шийна кхоадабе боацаш. Е пен бале, хьалхашка пена дӀагаргаволва из. Нагахьа санна цо хьалхашка цхьанне ламаз дӀадийхкале, цул тӀехьа ламаз дӀадехкал цо, цо сутара лаьрхӀа, масала. Но сутара лелае еза саго шийцани. МоллагӀа лоханта хьаийце, моллагӀа хӀама яле, Ӏооттаде ламаз долда цо. Из никъ кхоадабеш вола саг, тахан лоӀаме волаш цо из кхоадабеш хилча, цунна къа долаш да из. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, 40 из латтаргвар со аьннад хьадисагахь, саг ламазе никъ ца кхоадабе. ТӀаккха хьадис передать даь сахьабечо йоах, Даьла раьза хилва цунна, 40 шера аьлар цо, е 40 дийнахьа аьлар цо, е 40 бетта аьлар цо, хайнзар тхона йоах. Ну, дийша ваьсна даьр да из. Нагахьа санна имам хьалатта жамаӀат хилча, имама сутара тӀехьа латтачун сутара лоархӀаш, цу юкъе саг тӀехьа ваьнна вар аьнна, цунна хӀама хулаш дац. ТӀаккха Ибн Ӏаббас, Даьла раьза хилва цунна, е Ӏаббас ва мотт цунна, Даьла раьза хилва цунна, даь ва цунна да Ӏаббас. Пайхамара заман чухь, Даьла, пайхамар хьажол деча хана Мина, цу ламаза мугӀарашта юкъе дӀачакхваьлар йоах, цу ламаза цар дайтача хана. ХӀана имам хьалхалатта, имама сутара хинна даьр, цар ламаз дукха ца деш. Из бахьанце сутара сага лораяр, цунна. Сутара цо лелаяр суннат да цунна, чӀоагӀа дола суннат да из, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, лорадаь суннат да из. ДӀахо Суратуль-Фатихьата дӀадахача дарса вай дукхагӀдар почти дега хьийца даьлар. ТӀехьа из Суратуль-Фатихьа чакхдоалаш Ибн Касира йоах, رحمه الله: اشتملت هذه السورة الكريمة, йоах. Укх сий долаш дола сурато ший чухь чулаьцад хьона, йоах цо. وهي سبع آيات, уж ворхӀ аят дар хьона, йоах цо. Цо чулаьцар хьона, йоах, على حمد الله, Далла хоастам бар чулаьцар хьона цо, йоах. وتمجيده, из АллахӀа везавар чулаьцар хьона цо, йоах. والثناء عليه, из Даьла хьаставар чулаьцар хьона цо, йоах. بذكر أسمائه, сенца аьлча, цу Даьла цӀераш хьехарца, الحسنى, хоза йолаш, المستلزمة لصفاته العليا. Цу хоза АллахӀа цӀераш хьехарца, хӀара цу АллахӀа хоза цӀи, цу хоза цӀерах хьадоалаш АллахӀа куц да хьона, йоах, цунца даиман хоттам долаш. Масала, Рахьман яхар къахетаме ва аьнна Даьла цӀи хилча, цу Даьла цӀерах хьадоалаш Даьла куц да, малагӀдар да, ар-Рахьма, къахетам. وعلى ذكر المعاد, иштта цу Суратуль-Фатихьата къемат ди хьоадар хьона цу чу. وهو يوم الدين, кхоана къематдийнахьа Дала адама бекхам бе бола ди да аьннача моттиге. وعلى إرشاده عبيده إلى سؤاله, иштта цу Суратуль-Фатихьата чулаьцад шоана, лакха волча АллахӀа ший лай тӀанийсбар, إلى سؤاله, шийгара деха аьнна. والتضرع إليه, цу Даьлага хьоастал долаш адам. والتبرؤ من حولهم وقوتهم, шоай низагӀеи шоай хьинарагӀеи адам хьацӀенлургдолаш. Шоай низагӀеи, шоай, дий хьона, хӀама хувца кара доацача адама дӀахайташ Дала. Из малагӀа моттиге чулаьцадар? Из лаьцадар وإياك نستعين яхача моттиге. Я АллахӀ, хьо воацачунгара гӀо лохаш дац тхо яхача моттиге. ГӀо АллахӀагара лоха дезаш хилара. وإلى إخلاص العبادة له, цу Фатихьато чулаьцачох да хьона цӀена долаш дола Ӏибадат АллахӀа мара де йиш ца хилар. وتوحيده الألوهية, из улухӀият Ӏибадатангахь Даьла цаӀ вар. تبارك وتعالى. Из мичахьа чулаьцадар? إياك نعبد яха дош дар из. Я АллахӀ, хьо воацачоа Ӏибадат деш дац тхо цхьаккха хӀама, аьнна. وتنزيهه أن يكون له شريك أو نظير أو مماثل. Цу тавхьида из чулоацар хьона, из АллахӀ цӀена хилар, шийца новкъост воацаш, шийна тара цхьаккха хӀама доацаш хилара. وإلى سؤالهم إياه الهداية. Иштта цу Фатихьато чулаьцад хьона лаьш Даьлагара дехар, фу дехар? الهداية, шоай нийсбар. إلى صراط المستقيم, нийсбола наькъа тӀа Дала шоаш оттабар цо Даьлагара цар дехар. وهو الدين القويم, из да хьона чӀоагӀа долаш дола дин. وتثبيتهم عليه, иштта цу Даьлагара цар цу наькъа тӀа багӀарал совгӀа, цу нийса наькъа тӀа дӀачӀоагӀде тхо аьнна цар Даьлагара дехар да хьона, حتى يفضي لهم بذلك إلى جواز الصراط الحسي يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа бакъболча саго почувствовать бергболаш бола никъ бий, цу тӀа адам нийса дӀагӀоргдолаш. Тахан дунен чу Ӏа Даьлагара бехаш бола нийса никъ яхар, кхы асфальте хӀама чий саго ехаш яр, е мост дац саго дехаш дар. Цхьабакъда тахан дунен чу Ӏа Даьлагара бехаш бола нийса никъ йоах цо. Из маӀангахьа ма кхетабой вай из, маӀангахьа яха маӀан дал цун. Цхьабакъда кхоана къематдийнахьа Дала Ӏодулларгдола сират, мост, адам дехьадала дезаш дола. Цу тӀехьа Дала хьо нийса дӀадехьавоаккхаргволаш, цу тӀехьа Дала хьо чӀоагӀвергволаш, укх дунен чухь Даьлагара деха деза хьона из, йоах цо. المفضي بهم إلى جنات النعيم. ХӀана аьлча къематдийнахьа Дала адама Ӏодулларгбола из сират, из мост, из адам дӀадехьадаьлча, إلى جنات النعيم, дукха ший чухь ниӀматаш долаш йола, цу тӀехьа уж ялсмале я. Цу адам моста дӀадехьадаьнна даьлча, цу тӀехьа уж ялсмале я. АллахӀа цу дӀадехьадаьнна долчарех долда вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, адамагара гӀайгӀа, бала, сагото дӀа ма ергьяц, йоах, из мост букъ тӀа Ӏочу дисалца. Цу дӀадехьадаьнна, адам цу дӀадехьадаьнна даллалца. في جوار النبيين, цу дӀадехьаваьлча, йоах цо, тӀаккха кхоачаргва хьо, йоах цо, сенга? في جوار, лоалахо, тӀаккха лоалахол хургда хьо, йоах цо. Хьанерца? النبيين, пайхамарашца, والصديقين, сиддикъинашца, والشهداء, гӀазота баьнначарца, والصالحين, цӀена салихӀинашца. واشتملت على الترغيب في الأعمال الصالحة. Цу Суратуль-Фатихьато чулаьцачох да хьона адам цӀена Ӏамалаш яргахьа сутара даьд цунна цо. ليكونوا مع أهلها يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа цӀена Ӏамал яь нахаца шоаш хургболаш. Уж ба-кх уж тхьовра Дала ниӀмат денна нах, пайхамараши, Даьла салам хилда царна, сиддикъаши, шухӀадааши, салихӀинаши. والتحذير من مسالك الباطل. Харц болаш бола беха наькъа тӀара лораде аьнна. Цу тӀехьа адам сутара даьд цу Фатихьа суратас. ХӀана? لئلا يحشروا مع سالكيها يوم القيامة. Кхоана къематдийнахьа цу воча наькъа тӀа лаьтта нахаца Дала махьшаре цхьана гулдергдоацаш. Малаш ба уж? وهم, уж ба хьона, المغضوب عليهم, ший эгӀазло тӀехьараши, والضالون, тувлабеннараши. وما أحسن ما جاء إسناد الإنعام إليه, йоах, في قوله تعالى. Ибн Касира йоах, субхьаналлахӀ, йоах Ибн Касира, ма хоза да-кх, йоах, Дала хьоахадаьр. Тхьовра صراط الذين أنعمت عليهم яхар маӀан фуд? Я АллахӀ, Ӏайха ниӀмат деннача наькъа тӀа де Ӏа тхо аьнна, АллахӀа ше хьоахаву цига. НиӀмат денна болаш бола Дала лай хьоахабу моттиге, Дала ше хьоахаву Ӏайха ниӀмат денна аьннача моттиге оал цо. Цхьабакъда эгӀазло тӀавахачарнеи тувлабенначарех ма ве Ӏа со яхача хана, лакхе вола Дала ше царна эгӀазвахар ше вале, уж тувлабаьр ше вале, лакхе волча АллахӀа шийна хьадахьац из. НиӀмат хьоадаь моттиге Дала шийна хьадахьац из. Из хӀама. ХӀана аьлча, эгӀазло, из цу яхӀудашта Даьла эгӀазвахар, из АллахӀ бокъонца царна эгӀазваха хилар, Дала кхыча аятагахь Дала йоах: ألم تر, хьона гаций, йоах Дала, إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم, йоах Дала. Хьона бӀаргаций, йоах Дала, уж мунафикъ нах, йоах пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Даьла эгӀазвахача тоабанца царна цар доттагӀал бӀаргагой хьона, йоах Дала. Мунафикъаш, цу Мадинате баьгӀа яхӀудашца царна, жугташца царна барт хиннаб цар чӀоагӀа. Пайхамара духьал, Даьла салам хилда цунна. Хьона гаций, йоах Дала, хьайна уллув лелаш бола мунафикъаш гаций хьона, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Даьла эгӀазвахача тоабанца царна цар леладеш дола доттагӀал гаций хьона, йоах Дала. Цига Дала гучадаьккхад ше царна эгӀазваха хилар. Адам тувладер АллахӀ ва. Адам нийсдер АллахӀ ва. Дала йоах Къуръан чу, адам тувладалар хьадаь моттиг йоах Дала. Вай ламазгахь ма оалий Везан Даьла, Ӏайха ниӀмат денначарех делахь тхо, эгӀазвахачарех ма де тхо, тувлабенначарех ма де тхо, аьнна. Дала йоах Къуръан чу: «من يهد الله», йоах, Дала нийсваьр, йоах, «فهو المهتدي», из ва хьона, йоах, Дала нийсвеннар. «ومن يضلل», йоах, цо Дала тувлаваьр, йоах, «فلن تجد له وليا مرشدا». Хьона каравоагӀаргвац хьона, йоах Дала, из нийсве новкъост е, е из нийсве цхьаккха адам нийсве цхьа саг, цхьа нийсве могаргдац хьона, йоах Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «ومن يضلل الله», Дала тувлаваь саг, «فلا هادي له», из нийсве цхьаккха вац, йоах. «ويذرهم في طغيانهم يعمهون». Иштта тувлаенна тоаба, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, лакха вола Дала, иштта хӀалак хинна болаш, иштта хьере болаш Дала бутаргба хьона уж, йоах Дала. إلى غير ذلك من الآيات الدالة على أنه سبحانه هو المنفرد بالهداية والإضلال. Ибн Касира йоах, е мо дуккха аяташ да хьона, йоах, лакха вола Дала ше цаӀ волга белгалдеш, адам нийсдер, адам тувладер. لا كما تقوله الفرق القدرية. Къадарий тоабо яхаш беса дац хьона из, йоах. Къадарий яхаш тоаба баьнна хиннай, Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш, боккхагӀа бола асхьабаш дӀакхалха, зӀамагӀа бола сахьабаш бола заман чухь яьннай из къадарий яха тоаба. Из къадарий тоаба баьннача хана цар фу Ӏакъидат да яхаш, цу къадарий яхача цар Ӏакъидат хиннад, цар йоах, хӀама дикадар хьадаре, водар хьадаре саг ше ва, йоах. Из саго хьаделлалца АллахӀа ха хац из, йоах цо. Цо хьадича мара Далла хац из, яхаш, из тоаба баьннай. Из тоаба баьннача хана Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, ловш хатта аьнна баьхка хиннаб уж ганаш бола нах. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара аьннад, шоаш уж болча дӀакхаьчача, аьннад, царга далалча, аьннад, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар шох цӀена ва, аьле. То есть асхьабий дине, шун дине башха аьлац, шу бусалба дац цар из. Шун дине, асхьабий дине къоастам бувзаш да аьле, аьлар царга, аьннад. Царга салам ма делаш, аьннад. Уж байна хьанкхуй царна дакъа ламаз ма делаш, аьннад. ЧӀоагӀа во тоаба хиннай из. А цар яхаш беса дац хьона, йоах Ибн Касира, лакха вола АллахӀ сайна ловр нийсвоаз, сайна ловр тувлавоаз яхар, лакха вола Дала нийслу гӀерта саг фуд дийнахьа АллахӀ тувлавеш вац. ХӀана да, массайтта аятагахь Дала Къуръан чу хьайоах, АллахӀа мискъала заррат миссел сай лаьшта зулам деш вац, йоах Дала. Цхьабакъда цу къадарийташа фу деш хиннад аьлча, Къуръан аяташ мухькам долаш, муташабихӀ долаш хиннад аяташ. ТӀехьа вай тафсир, иншааллахӀ, цу дӀакхоачаш да вай. ТӀаккха АллахӀа ара хаьтта хӀама доацаш, уж тувлабер Даьла ва низагӀа, цар безам бале а, из джабария хиннай тоаба. Джабария е къадария ши тоаба я уж. Шиъ нийсса вӀашка духьал латташ, противоположный ши тоаба я уж. Къадария яхачар саго хьаделлалца АллахӀа хац из яхаш ба. А джабария яха тоаба, из цунна къа хьадайтар Даьла ва, йоах цар. СубхьаналлахӀ, зулам да из. АллахӀ зулам деш ма вац. НизагӀа цунга хьадайтар АллахӀ ва, йоах цар, цунга хӀама доацаш. Из ши тоаба яьннай. То шин тоаба, ахӀлу сунна ва джамаӀа тоаба, цу юкъе латташ я. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «فهديناه النجدين», йоах Дала Къуръан чу. Оаха адама ши никъ Ӏобиллаб, йоах Дала, дика е во е. Цхьабакъда АллахӀ ховш ва хӀара адамо мала хоржаргба. Адам хьакхоллалехь Дала, 50 тысяч лет назад адам хьакхоллалехь денз АллахӀ ховш ва, цар фу дергда, е хӀара саго фу дергда, мала дергда. ДӀа пайхамаро ший хьадисагахь хьоахадаьд-кх, Муса пайхамари, Даьла салам хилда цунна, Адам пайхамара юкъе баьнна къовсам. Муса пайхамаро Адам пайхамара бехк баьккхаб. Мусас аьлар йоах Адам пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: «Ӏа даь къа бахьан долаш, — аьлар йоах Муса пайхамаро, — Дала хьа зуррият, тхо хьа дезал, — аьлар цо йоах, — Дала ялсмалера тхо леладир», — аьнна. «Ӏа даь къа бахьанца», — аьнна. Из аьлча Адам пайхамаро аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: «Ва Муса, — аьлар цо йоах, — Дала со хьакхоллалехь 50 тысяч лет назад денз царна лакха вола Дала яздаь кхелар, — аьлар цо йоах, — сога фу де», — аьнна. Иштта цунна духьал жоп лур йоах Адам пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. А Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, цу къадарийташа, цар уж ба хьона йоах пайхамаро бийцачарех. Пайхамаро аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه», йоах. Дала Къуръан чу дессадаь долаш дола, муташабихӀ долаш дола аяташ тӀехьабаьнна нах шоана бӀаргагой, шоана хала йоах, فأولئك الذين سمى الله, уж ба шоана йоах Дала Къуръан чу бийцараш. فاحذروهم, царех лоралелаш аьнна. МалагӀаш ба уж Дала бийцараш йоах? Дала йоах Къуръан чу: فأما الذين في قلوبهم زيغ, йоах Дала. Шоай дегамаш Дала дӀатовладаьраш йоах Дала. Дегамаш чу хӀалак хинна нах йоах Дала. فيتبعون ما تشابه منه, цу Къуръана чу десса муташабихӀ дола аята тӀехьабувлаш йоах Дала. ابتغاء الفتنة, фитнат даккха безам болаш, وابتغاء تأويله, е кхыдола маӀан деш безам болаш. Мухькам дола аяташ да аьннад Ӏаламнаха. Дала доазув белгалдаь, масала, лакхе вола Дала зина даь сага йоагӀаш йола кхел белгалдаь моттиг, е, масала, лакхе вола Дала хьанал-хьарам белгалдаь моттиг, лакхе вола Дала амар даь моттиг, Дала нахьи даь аяташ дий, уж мухькам, уж белгала дола аяташ да уж. Царех аяташ мухькамат оал. МуташабихӀ дола аяташ да йоах Ӏаламнаха, цхьаболчар аьннад, уж дӀа Къуръан сурташ дӀадолалуча хана да, алиф, лам, мим яхар, е хьа, мим яхар, е ясин яхар, уж мо долаш дола аяташ да уж аьннад. Цхьаболчар аьннад, цхьан маӀанал дукхагӀа маӀан дала йиш йолаш дола аяташ да уж аьннад. То тайп-тайпара кхетаде йиш йолаш аяташ да уж аьннад. Уж муташабихӀ дар уж. Царех йоах АллахӀа. Цу муташабихӀ дола аята тӀехьабаьнначарга йоах лакхе вола Дала, е фитнат даккха ловш йоах Дала, е цун таъвил де, цун кхыдола маӀан тӀехьа дӀатӀакхахьа гӀерташ лакхе вола Дала. Ба аьнна Дала сийсазбаьгӀаб дегамаш Дала шоай талха болаш бола нах. А царех ба хьона йоах ер къадариташ. ТӀаккха Ибн Касира йоах: فليس بحمد الله, Далла хоастам ба йоах цо. فليس بحمد الله لمبتدع في القرآن حجة صحيحة, йоах. Цхьанна мубтадиӀа йоах, цхьанна бидӀат ахӀлочунна Къуръан чу хьадоаладе, цунна бух бац хьона йоах. То есть бидӀат ахӀлочо ший бидӀат чӀоагӀдеш цхьа Къуръан аят хьадоаладац цунна йоах цо. Цунна доаладе йиш яц цунна йоах цо. ХӀана? БидӀат чӀоагӀдеш аят доагӀаргдац. Значит, цо хьакхувсаш дола аят, цо харца маӀан доаккхаш кхувсаш да яха маӀан да цун. Цо ший ца доагӀа моттиге хьакхувсаш дола аят да из. لأن القرآن, Къуръан йоах цо, جاء, дена да йоах, Дала Къуръан доссадаьд йоах. Фу де? ليفصل الحق من الباطل. Бакъ хӀама, дийха хӀама Дала къоастадеш. مفرقا بين الهدى والضلال. Нийса никъи, тувлабенна никъи Дала къоастабеш доссадаьд йоах Дала Къуръан. وليس فيه تناقض ولا اختلاف. Цу Къуръан чу вӀаши духьал отташ противоречи яц хьона йоах. ولا اختلاف, цигахь къовсам бац хьона йоах Дала. لأنه من عند الله, АллахӀагара да из Къуръан, تنزيل من حكيم حميد. Из Къуръан дессад шоана хьикмат чӀоагӀа долаш, хьукам чӀоагӀа долаш, шийна хоастам бе хьакъ долаш АллахӀагара. Из бахьан къовсам бац цунгахь йоах цо. ДӀахо Ибн Касира йоах, رحمه الله: يستحب لمن قرأ الفاتحة. Е Фатихьа дийша саг йоах. Из дийша ваьлча цунна суннат да хьона йоах, أن يقول بعدها, цу тӀехьа цо алар: آمين. Из алар суннат да цунна йоах цо. مثل يس, вай оалаш беса. Ясин аьле, ши хьарф уза-кх вай. Из санна амин алар суннат да хьона цунна йоах. ويقال, хийла цхьа иштта оал хьона йоах, амин аьле оал. Амин аьле оал йоах цхьаболчар. Амин оал йоах. ومعناه, цун маӀан да хьона йоах: اللهم استجب, Веза Даьла, жоп далахь тхона яха маӀан да цун йоах. Амин яхар, Веза Даьла, тхона жоп да яха маӀан да цун йоах. والدليل على ذلك, цун далил йоах, цун бух малагӀа бар ба аьлча йоах. Ваил ибн Хьаджара йоах: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Даьла Элчано оалаш, Даьла Элчано дешаш хеза сона йоах. Элчано йоах: قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Элча غير المغضوب عليهم ولا الضالين аьлча, فقال آمين аьлар цо йоах. ТӀаккха йоах сахьабечо: مد بها صوته йоах. Оаз дӀаяхьар цо йоах. Амин аьнна, оаз яхар цо йоах. Абу Давуда дийцача хьадисага йоах: رفع بها صوته, оаз айяр цо йоах, амин оалача хана йоах. Цхьаькханахьа Абу ХӀурайрата йоах, رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар йоах, إذا تلا, цо дийшача йоах, غير المغضوب عليهم ولا الضالين цо аьлча, قال آمين оалар цо йоах, حتى يسمع من يليه من الصف الأول, шийна тӀехьа латташ бола хьалхара мугӀара дӀахазалца оалар цо йоах цо. Цхьаькха риваятагахь йоах: فيرتج بها المسجد. Из маьждиг ог аьнна хет хьона йоах. Цо сел чӀоагӀа амин оалаш, из маьждиг иштта ага аьнна, иштта оагаш санна хетар тхона, йоах цо. Цхьаькха хьадисагахьа Билала оалаш хиннад: «Я РасулаллахӀ, хьай Даьла элча», оалаш хиннад цо: «لا تسبقني بآمين», сол хьалха амин аьле ма валалахь, аьле, оалар цо, йоах. Из хӀана хиннад аьлча, Билал мугӀарашта дӀанийсде дӀаволалуш хиннав, ткъа ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа цо амин алалехь цунна тӀехьакхе гӀертараш, цунна царна аргдолаш, хӀана белгалду вай из. Цхьаболчар йоах, из амин яха дош дӀа Суратул-Маида чу Дала хьоахабу-кх: «ولا آمين البيت الحرام», аьнна. Иштта Макка чу болаш бола, маьрша болаш бола нах аьнна хьоахабу-кх уж. Цигача амин яхар, цига ловш бараш нах ба. То есть Дала шоай маьрша баьнна нах ба уж, то есть обезопасить беш бола нах ба-кх уж. Цигача из амин яхар, из мим удвоенный доахкача, амин аьнна. Цхьаболчар иштта да из аьннад. ДӀахо Ӏаламнаха йоах: «ويستحب ذلك», йоах. Ибн Касира йоах: «قال أصحابنا», тха асхьабаш, тха Ӏаламнаха аьннад, йоах. Тха Ӏаламнаха яхаш малаш ба Ибн Касира ловраш? Ибн Касир малагӀа мазхӀаба хиннав аьлар вай? ШафиӀи ва. То есть ШафиӀи, из бувц Ӏаламнах. «وقال أصحابنا», тха Ӏаламнаха йоах, йоах цо. Ибн Касира. «وغيرهم», кхычар йоах, йоах цо. «ويستحب ذلك لمن هو خارج الصلاة». Валлахьи, хьо ламаза этта из Фатихьа дешаш веце, йоах цо. Вешта Ӏайха Фатихьа дешача, тӀаккха суннат да цунна, йоах цо, амин алар. «ويتأكد في حق المصلي», цхьабакъда хьо ламаза эттача, дӀачӀоагӀа лу из, йоах цо. Из алар кхы а чӀоагӀа хул цунна, йоах. Алар. «وسواء كان منفردا», хьо хьай цхьаь ламазе латте, «أو إماما», е хьо наха имам волаш латте, «أو مأموما», е хьо имама тӀехьа латте, «وفي جميع الأحوال», моллагӀча хьалагахьа из алар суннат да цунна, йоах цо. ХӀана? «لما جاء في الصحيحين», имам Муслима, Бухаре доаладаь хьадис да, йоах. Абу ХӀурайрас йоах, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Даьла Элчано аьлар, йоах: «إذا أمن الإمام», имамо амин аьлча, «فأمنوا», амин алаш, «فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة», оаш оалаш долаш дола амине, сигаленашкахь малейкаша оалаш дола амине шун цхьана вӀашагӀкхете, «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала цул хьалха оаш мел даь къинойх Дала шоана гешт даьд, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха имам Муслимо дийцача хьадисагахь пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا قال أحدكم في الصلاة آمين», шух цхьанне ламазагахь амин аьлча, «والملائكة في السماء آمين», сигаленашкахь малейкаша амин аьлча, «فوافقت إحداهما الأخرى», шун оаш аьнна дола амин, е цар аьннар, е оаш аьннар, шоайла из вӀашагӀ цхьана нийса вӀашагӀкхете, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «غفر له ما تقدم من ذنبه», лакхе вола Дала цунна хьалха дӀадаьха къинойх цунна гешт ду, йоах. Ӏаламнаха йоах, цхьана вӀашагӀкхете яхаш дола маӀан фуд аьлча, йоах цо: «من وافق تأمينه تأمين الملائكة في الزمان», цхьаболчар йоах, цхьан хана чухь из нийслу, йоах. По времени цхьана вӀашагӀкхете яха маӀан да цун, йоах. Цхьаболчар йоах: «وفي الإجابة», е Дала шоана жоп луча хана цхьана вӀашагӀкхете, йоах. Цхьаболчар аьннад: «في صفة الإخلاص», е из искренность шун цхьана вӀашагӀкхете аьннад. То малейкаша оалаш дола хӀама, конечно, цӀена долаш ихлас ма дий, е лайс оалаш дола амин, цо искренне аларца цхьана вӀашагӀкхете яха маӀан да цун аьннад. Цхьаькха Абу Муса АшӀарийга дийца хьадис да, رضي الله عنه, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «فقولوا آمين», шо «ولا الضالين» аьлча, амин алаш, «يجبكم الله», лакхе вола Дала жоп лургда шоана, аьнна. وقال Джувайбира йоах, عن الضحاك дувц цо, Даххьако Ибн Ӏаббасах дувц. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما: «قلت يا رسول الله», хӀай Даьла Элча, аьлар аз, йоах, «ما معنى آمين؟» Амин яхача маӀан фуд, аьнна. قال, цо аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «ربي افعل», Везан Даьла, хьаделахь из, яха маӀан да цун, йоах. Ӏа дийха хӀама дий, Везан Даьла, е Ӏа дийхар хьаде, яха маӀан да цун, йоах. وقال Джавхарийчо йоах, معنى آمين яхача маӀан: «كذلك فليكن», иштта хьахилда из, яха маӀан да цун, йоах. ХӀанз аз дийцача беса, аз дийхача беса хьахилда из, яха маӀан да цун, йоах. Тирмизийчо йоах, رحمه الله: «معناه لا تخيب رجاءنا», Везан Даьла, оаха хьайга сатувсар, цунах тхона подвести ма делахь, яха маӀан да цун, йоах. Оаха сатувса хӀама чакхдаьккха тха, яха маӀан да цун, йоах. وقال الأكثرون, цхьабакъда дукха мел болчар барт цацарда, معناه, цун маӀан: «اللهم استجب لنا», Везан Даьла, тхона жоп далахь, яха маӀан цун хилар да, йоах. Цхьаькха Къуртубечо йоах. عن مجاهد, МуджахӀида аьлар йоах. ЖаӀфар ас-Садикъаи Хилал ибн Юсаф яхачо аьлар йоах цо. Из амин яхар اسم من أسماء الله, Даьла цӀерах цхьа цӀи я из аьннад цар. Из амин яхар Даьла цӀерах цхьа цӀи я из аьннад цар. Из Ибн Ӏаббасагара хьаденад аьнна хьоахадаьд цар, цхьабакъда Ибн Касира لا يصح, сахьихь дац из йоах, бух болаш дац из йоах. Абу Бакр ибн аль-Ӏараби аль-Маликичо йоах. Малики мазхӀабах хиннав Ибн аль-Ӏараби яха Ӏалам саг. Цо йоах: قال أصحاب مالك, йоах. Малики мазхӀаба Ӏаламнах аьлар йоах: لا يؤمن الإمام ويؤمن المأموم. Имамо, хьалха латта имамо амин аргдац, аьлар цо йоах. Цо амин аргдац, цунна тӀехьа латташ болчар аргда амин, аьлар цо йоах. Иштта аьлар цо йоах. ХӀана аьлча, لما رواه مالك عن سمي. Сумайгара дийцад имам Малика цу хьадиса, Абу ХӀурайрара дийца. Абу ХӀурайрас йоах, пайхамара аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: وإذا قال, яӀни имаму, ولا الضالين, имамас ولا الضالين аьлча, فقولوا آمين оалаш аьнна. То есть цу хьадиса мишта кхетадаьд, имамо ولا الضالين аьлча, оаш амин оалаш яхар, ولا الضالين оалар имам ва, амин оалар шо да яхар да из. Имамо аргдац аьнна, из хьайийцад имам Малики мазхӀаба бола цхьабола дукхагӀбола Ӏаламнах, цо хьоахадаьд из. Цхьаькха хьадисагахьа, из ши хьадис денад уж, имамо ولا الضالين аьлча амин ала аьнна. Цхьабакъда имам Бухарийи Муслимои дийца дола хьадис да, тхо первый хьадис дар из, пайхамаро цунгахьа хаьдда хьайоах, элчано йоах, Даьла салам хилда цунна: إذا أمن الإمام, имамо амин аьлча, فأمنوا, оаш амин оалаш аьнна. Из хьадис хьаденад имам Бухарийи Муслимо дийца. Цу хьадисо белгалдаьд из оалар имам волга, имама тӀехьа, цунна тӀехьа латтачар оалаш хилари. И пайхамаро ше, صلى الله عليه وسلم, уж غير المغضوب عليهم ولا الضالين аьлча, элчано ше оалар из йоах. Имам пайхамар дийна волча хана, Даьла салам хилда цунна, имам из мара хиннавац. ЦаӀ цо хьалха воалаш хиннавац. Цхьа сахьаби ва пайхамара тӀехьа ламаз даь, мала вар хой шоана? ХӀа? Вац. Абу Бакр ламаз деш чот юхаваьннав, пайхамар хьараваьннав, Даьла салам хилда цунна. А? Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф. Цхьаннахьа Табуке гӀазот бахача хана ламаз ха йолаш пайхамар дӀа гӀулакха дӀайистар ваьнна хиннав, из ламаз ха яхалехь юхавоагӀаргвац, мишта ламаз сахьабаша дӀадийхкача, хьадагӀа пайхамар тӀехьа цунна, Даьла салам хилда цунна. وقد اختلف أصحابنا في الجهر بالتأمين. Ибн Касира йоах, رحمه الله, кхы Ӏаламнах башха баьннаб йоах. Из амин яхаш дола дош, ламаз вай чӀоагӀа деш, чӀоагӀа бисмилла деш дола ламаз дий, Ӏуйра ламаз е, пхьера ламаз е, маьркӀажа ламаз хана чӀоагӀа ма деш вай Фатихьа. Из чӀоагӀа дешача хана из амин яхар чӀоагӀа аргда вай, е дагахьа ала деза цо аьнна. Масала, имам ولا الضالين аьннад, амин оала дош чӀоагӀа аргда цо или дагахьа аргда цо аьнна. Цо Ибн Касира йоах: وحاصل الخلاف, йоах. Цо из Ӏаламнах башха балара хьахулаш дола хӀама, йоах цо. أن الإمام إن نسي التأمين. Нагахьа санна хьалха латта имам амин ала виц цунна вале, йоах цо. جهر المأموم به قولا واحدا. Цунна тӀехьа латташ бола маъмумаш, цар амин аьнна дӀааргда из, йоах. Цхьаболчар цхьанне амин аьлча кхоачам ба из, йоах. وإن أمن الإمام, йоах, нагахьа санна имамо ولا الضالين аьнна амин аьннад хозаш. فالجديد أنه لا يجهر المأموم, керда йолаш йола раъй, мнени хиннай хьона Ибн Касира из, тӀехьа латташ вола маъмум вий, цо амин гучадоаккхаргдац, йоах цо. Из وهو مذهب أبي حنيفة. Из Абу Хьанифа мазхӀаб да. Имамо ше амин оале, тӀехьа латтачар из амин алац, то есть гучахьа алац цар из. Из Абу Хьанифа мазхӀаба да хьона, йоах цо. وروي عن имам Малика цхьаькха риваят да из, йоах цо. ХӀана йоах цар, йоах, لأنه ذكر, йоах цо. Из амин яхар зикр да, Даьла хьехавар да из, йоах цо. Тасбихь мо хӀама да из, йоах цо. من الأذكار, кхыйолча ламаза вай тӀехьа йоагӀаш йола азкараш, уж мо азкараш я из, йоах цо, فلا يجهر به كسائر أذكار الصلاة. Кхыдолаш дола ламаза тӀехьа йоаккхаш йола азкараш санна гучаяккха йиш яц, йоах цо. Цо Ибн Касира из, رحمه الله, цо хьахийцар фуд, ламаза вай тӀехьа йоагӀаш йола азкараш вай гучахьа чӀоагӀа тешара тара да из, йоах цо, цо амин яхар цар тӀехьа алар. Из бух лаьцаб, йоах цо, имам Малика, ер цхьа риваят Малика риваятагахьа я, Абу Хьанифа мазхӀабагахьа я. Цар из бух болабаьб цунна хьа. والقديم, цхьабакъда имам Малика къаьнара хьалхара мнени я, أنه يجهر به, цо из амин яхар чӀоагӀа ала дезаш хилар. Вай ламаз бицмал чӀоагӀа деш ламазашкахьа, цо чӀоагӀа ала дезаш хилар из. Из мазхӀаб Ахьмад ибн Хьанбала мазхӀаба да из. Из хӀана аьлча, имам Малика йоалаяь риваят я, тхьовра хьалха хьоаяьр из, حتى يرتج المسجد, маьждиг хийла оагар аьнна. Цул амин чӀоагӀа аьле, из маьждиг оагар аьнна. ولنا قول آخر ثالث. Ибн Касира йоах, رحمه الله. Цига цхьаькха кхоалагӀа дола къовл да йоах Ибн Касира. МалагӀа да аьлча, أنه إن كان المسجد صغيرا, йоах. Нагахьа санна из маьждиг зӀамига хуле, йоах цо, لم يجهر المأموم, тӀехьа латтачар амин чӀоагӀа аргдац, йоах. لأنهم يسمعون قراءة الإمام, хӀана аьлча хьалха латта имамо дешаш дола къираат царна дӀахозандаь, йоах цо. وإن كان كبيرا, нагахьа санна маьждиг доккха хуле, йоах, جهر, амин чӀоагӀа аргда, йоах, ليبلغ التأمين من في أرجاء المسجد، والله أعلم. Из амин чӀоагӀа аргда цар, из маьждиг доккха хуле, Ӏо массане наха из дӀахозаргдолаш. Имам Малика дийца хьадис да, Ӏайшата йоах, رضي الله عنها، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Даьла Элчано аьлар, йоах. Даьла Элча волча, ذكرت عنده اليهود, йоах. Пайхамара цхьан дийнахьа вагӀаш, Даьла салам хилда цунна, жугтий хьоахабир, йоах. Жугтий хьоахабича, Элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: إنهم لن يحسدونا على شيء كما يحسدونا على الجمعة التي هدانا الله لها وضلوا عنها، وعلى القبلة التي هدانا الله لها وضلوا عنها، وعلى قولنا خلف الإمام آمين. Пайхамара аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна, ший волча жугтий хьоахабича. Цу жугташа эггара чӀоагӀа цар, аьлар, йоах, Элчано, цар вайца йолаш йола хьагӀ, чёрная зависть, бусалба нахаца цар йолаш йола. Эггара чӀоагӀа цар вайна завидовать деш дола хӀама да, аьлар, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала вайна рузкъа де вайна Дала денна хилар. ХӀана, Дала шоашта кӀира де, хьона, царна цӀай де ди харжа аьлча, жугташа хержар субботу да. Христианаша хержар кӀиран ди хиннад. Лакха вола АллахӀа из бусалба наха Дала тужадар деннад. يوم الجمعة, рузбан ди. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цул дезагӀа дола дийнахьа малх хьалхабийттабац, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. КӀира юкъе эггара дезагӀа дола бусалба наха кхаьчад. Из вайга кхачар, из вайга кхачар, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из рузбан ди вайга кхачарал мессалу, йоах, Элчано. Дала къулбехьа харжа аьнна аьнначул тӀехьагӀа, вай харжа къулбехьа тӀа шоайга харжа аьттув ца балар, йоах. Вай имама тӀехьа амин алар, йоах. Уж кхо хӀама мессала жугташа вайца хьагӀ йолаш кхы хӀама дац хьона. Цул чӀоагӀа вайца кхы хьагӀ яц цар, йоах, цу хӀамаш мессала. Из новкъа хиннад царна шоай нийсденна доацаш. Цхьаькха риваятагахь пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна: ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين. ЯхӀудаша шоана, шоаца хьагӀ ма яц цар, оаш вӀашагӀлуш дола салами, оаш оалаш дола амин, цул чӀоагӀа дола хӀама шоаца яхь яц цар, аьлар цо, йоах. Из мессала царна новкъа долаш, из мессала цар шоаца хьагӀ йолаш кхы хӀама дац цар, аьлар, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنه, цхьаькха риваятагахь: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах: ما حسدتكم اليهود, жугташа шуца хьагӀ ма хиннаяц, على شيء, цхьан хӀаман тӀехьа, ما حسدتكم على قول, оаш оалаш дола деша мессала, амин яха деша мессала, فأكثروا من قول آمين, из амин яхар дукха яхалаш, аьлар, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ер иснад Ибн Касира йоах, из даӀиф я из, йоах. Абу ХӀурайрата дийца цхьаькха хьадис да, цу хьадисагахьа Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, из амин яхар خاتم رب العالمين, деррига Ӏаламаш кхеллача АллахӀа печать я шоана из, цо على عباده المؤمنين, ший иман дилла болча ший лаьшта Дала царна теха аьнна, аьлар цо, йоах. Ер хьадис Албанечо даӀиф да из, йоах. Цхьаькха хьадис денад, Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: أعطيت آمين في الصلاة وعند الدعاء, лакха вола Дала из амин яха дош деннад сона ламазагахьеи дуӀагахьеи, аьлар цо, йоах. لم يعط أحد قبلي, сол хьалха дӀаваха цхьаннена Дала денна дац из мо совгӀат, аьлар цо, йоах. إلا أن يكون موسى, Мусайга хинна деце, Муса пайхамара Дала денна деце, аьлар цо, йоах цо. كان موسى يدعو, Мусас дуӀа дора, йоах цо. وهارون يؤمن, цун воша ХӀарона из амин оалар, йоах цо. فاختموا الدعاء بآمين, шоай дуӀа тӀехьа чакхдоалача хана амин алаш. فإن الله يستجيبه لكم, Дала шоана цу дуӀах жоп дергда аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ер хьадис Албанечо даӀиф да, йоах, цхьа бакъда дукха сахьихь хьадис даьхкад, Вайна хов, ламазгахь вай амин алар сахьихь долаш дена да, дуӀа тӀехьа амин алар суннат долаш саца дена да. Цхьабакъда, е вай укх хьадисагахь башха хиннар, цу Муса пайхамара далар из, цул тӀехьа ХӀарун пайхамаро амин оалаш, Муса дуӀа дора аьнна, аьлар цо. Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, хӀана аьлча, Муса пайхамари, Даьла салам хилда цунна, ХӀарун пайхамари ши воша ма вий уж. Ши воша ва уж, цхьан заман чухь хинна ши саг ва уж. Муса пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший ФирӀавна Дала тӀагӀо аьлча, Даьлагара дуӀа деш хиннад цо, Даьлагара вийхав шийна. Иштта са цӀагӀара сага новкъост ве сона аьлча, Дала, ХӀарун пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала, цунна Дала пайхамар ваь, Дала цох дӀатӀаваьнна хиннав из. ДӀатӀаваьнначул тӀехьагӀа Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, цу ХӀаруно амин оалар яхаш дола къамаьл мичахьара дена белгалде воалл из. Дала йоах Къуръан чу, Муса пайхамар вувцача моттиге, цу Муса пайхамара дуӀа хьадаь моттиге Дала йоах: «وقال موسى», Мусас аьлар йоах Дала: «ربنا», тха Даьла, аьлар цо йоах, «إنك آتيت فرعون وملأه», Веза Даьла, ФирӀавнаи цунна тӀехьабаьнначарни деннад Ӏа, Веза Даьла, «زينة وأموالا في الحياة الدنيا», укх дунен чухь дукха хозаленаши, дукха рузкъа да Ӏа, аьлар цо йоах, Ӏа ФирӀавнаи цунна тӀехьабаьнначарни деннар. «ربنا ليضلوا عن سبيلك», Веза Даьла, хьа лай хьа наькъа тӀа юхабетташ ма бий уж. Хьа лай хьа наькъа тӀа юха ма бетта, аьлар цо йоах. ТӀаккха аьлар йоах Муса пайхамаро, дӀахо, Даьла салам хилда цунна: «ربنا», тха Даьла, аьлар цо йоах, «اطمس على أموالهم», цар рузкъашка, цар шоай рузкъах хоадабелахь, аьлар цо йоах. «واشدد على قلوبهم», Веза Даьла, дегамаш чӀоагӀа делахь цар, аьлар цо йоах. «فلا يؤمنوا», цар иман дилларгдоацаш. «حتى يروا العذاب الأليم», чӀоагӀа Ӏазап гучадаллалца, аьнна. ЧӀоагӀа Ӏазап гучадаллалца цар иман дилларгдоацаш, дуӀа дир цо цунна йоах. Сел цар леладаь долча харцогӀа цар иман дилларгдоацаш. Бакъ хӀама бӀаргагуллалца Ӏазап, то есть Ӏазап гучадаллалца Ӏа иман диллар пайда дац. ДӀахо Дала йоах Къуръан чу, тӀаккха дӀахо Дала йоах: «قال», Дала аьлар цунга йоах: «قد أجيبت دعوتكما», йоах Дала тӀаккха. Шун шинне дуӀа жоп далар аз, йоах Дала. ДуӀа дӀадер цхьа мара вац, Муса пайхамар вац, Даьла салам хилда цунна. А Дала жоп луча хана йоах Дала: шун шинне дуӀа жоп далар аз, йоах Дала. «فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون». Нийса наькъа тӀа, Дала йоах, шо шиъ, йоах Дала. Шо шиъ нийса наькъа тӀа дӀагӀо, йоах Дала. ХӀама ца ховш бола тувлабенна наьха, цу наха, царна тӀехьа ма даржалаш, йоах Дала. Да, Ибн Касира йоах укх аято, то есть цунна цар даьча къамаьлах хьаховш дар да йоах, дуӀа дӀадаьр цхьа Муса пайхамар мара вац, Даьла салам хилда цунна. Цхьабакъда Дала жоп луча хана, шоана шинне жоп далар аз яхар, цу ХӀаруно амин яхад цо, йоах цо. Цо амин яхаш лаьттар, дуӀа жоп да яхаш лаьттар ХӀарун, йоах цо. ТӀаккха цхьаькха аятагахь Дала, вайна дукха хеза да-кх из. Цу Муса пайхамара дуӀа Дала жоп далара да-кх из, ФирӀавн Дала цу фордан бух вахийтача хана, хӀанз иман дилла аз, яхад цо. Муса пайхамари ХӀарун пайхамари бакъваь Даьлаца иман дилла аз, яхад цо, Ӏазап гучадаьлча шийна уже. Из йоах Муса пайхамара, да, цун даь дуӀа да из. Ӏазап цунна гучадаллалца. То есть цо иман диллача кхы цунна пайда хургбоацача хана яхар да из. Къемат цох иман дилларгдоацаш. Цу хана аьлар цо йоах. Ну, цу хана цо иман диллар Дала цунна къоабалдаь дац. ХӀана тӀехьара уже хургдар хиннадаь хана из. ТӀаккха Ибн Касира йоах: «فذكر الدعاء عن موسى وحده», йоах. ДуӀа Муса цхьаннегара хьадаьд, йоах. «ومن سياق الكلام», цу къамаьла юкъе хьахайнад, йоах цо, «ما يدل على أن هارون أمن», ХӀаруно амин яхар, йоах цо. «فنزل منزلة من دعاء», из амин яхар дуӀан куметта отт из, йоах цо. «لقوله تعالى», хӀана Дала алара: «قد أجيبت دعوتكما», шоана шинне дуӀа жоп деннад аз, Дала яхандаь, йоах цо. «فدل ذلك على أن من أمن على دعاء فكأنما قاله», йоах цо. Цо кхы хьахайташ дар да, йоах Ибн Касира, из дуӀа деш волаш вола сага тӀехьа амин яхаш латтар вий, из хьалха дуӀа даре цаӀ хилар. Из хьалха латташ вола дуӀа, саго дуӀа деш санна ва яхар да из, тӀехьа амин яхаш латтар. «فلهذا قال من قال إن المأموم لا يقرأ لأن تأمينه على قراءة الفاتحة بمنزلة قراءتها», хӀана аьлча из бахьанца аьннад цо, Ибн Касира, дӀа тхо хьалха вай Фатихьа дӀадолалуча хана тафсир де вай аьлар-кх, тӀехьа латташ волаш вола маъмумаш Фатихьа деша дезаш бац, хьалха имамо дийшача Ӏаламнаха мнени хьоахайир вай. ТӀаккха цу юкъе цунах лаьца да хьона, йоах Ӏаламнаха, йоах Ибн Касира, йоах, кхы а аьннад хьона, йоах Ӏаламнаха, цу Фатихьа дийша ваьлча, цу тӀехьа оалаш дола амин. Из амин нагахьа санна цо аьлча, ТӀехьа латташ болаш болча наха дӀатӀера доал хьона из, аьннад Ибн Касира из. Цар хьайийцад хьона из, йоах, пайхамара хьадисагара: «من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة». Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна цун хьалха латташ имам вале, цу имамо дешаш дола къираат, из Фатихьа дале, Къуръан аят дале, цу имамо дешар тӀехьа латтачунна да, аьннад цо. Цо хьалха дийша дале, тӀехьа латтачунна тӀера доал из, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бахьанца йоах цо: «وكان بلال», Билала оалар хьона, йоах: «لا تسبقني بآمين يا رسول الله», хӀай Даьла элча, оалар Билала, амин яха дош со хьалха ма вала, аьле. Со мукъа дӀанийсбе, дӀаэтта валац ма ала, яхаш хиннад цунна из. Ламаз сиха хьалхагӀа кхы из дӀа ма дехка, аьле хиннад из. ولهذا قال ابن مردويه, чу дийца цхьаькха хьадис да, цхьабакъда ер хьадис да, Албанечо даӀиф да аьнна хьоахадаьдар, ва хьадисагахь фу йоах аьлча, пайхамара аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا قال الإمام», имамо аьлча, «غير المغضوب عليهم ولا الضالين», имамо аьлча, «فقال آمين», аьнна цо аьлча, йоах цо. «فوافق آمين أهل الأرض», йоах цо, лаьттан бутт баш ба ахӀлаш аьнна амин, «وآمين أهل السماء», сигаленашка бола малейкаш аьнна амин, йоах цо. Из цаӀ вӀашагӀкхете, «غفر الله للعبد», Дала цу лаьна гешт дергда хьона, «ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел даха къиноех, йоах. Ер хьадис сахьихь долаш кхы а ма дий ер, но дӀахо кхы а да ер. Укх хьадисагахь йоах: «ومثل من لا يقول آمين», йоах. Из амин ца оалаш вола саг хьанна тара ва из, йоах. Из амин ца оалаш вола саг хьанна тара ва аьлча, йоах цо: «كمثل رجل», цхьа къонахчоа тара ва из, йоах цо. «غزا مع قوم», цхьан тоабаца царна гӀазот даьд цар, йоах. Цхьан тоабаца царна гӀазот даь, «فاقترعوا», да хьаяьккха фос, трофей. Екъа аьнна, жеребий кхессай цар, йоах. Массанена дакъаш хиннад, йоах цо. «فخرجت سهام», массанена дакъаш арадаьннад, «ولم يخرج سهم», цхьабакъда цун дакъа кхаьчадац, йоах. Цхьацца хинна волаш. «فقال: لم لم يخرج سهمي», са кхача ара хӀана баьннабац, аьнна аьлча, «فقيل», цунга оал оалаш: «إنك لم تقل آمين», Ӏа амин аьннадар Ӏа, из бахьанца арабаьннабац хьона Ӏа кхача, аьнна, иштта цунна тара ва из, аьнна, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ер хьадис Албанечо даӀиф да аьнна хьоахадаьд из хьадис. Укхазара Фатихьата Ибн Касира тафсир чакхдаьннад. Ин шаа АллахӀ, юха хьадоагӀача дарсагӀа Дала аьннадале, Сурат ал-Бакъара дӀадолалургда вай. АллахӀа могаш-маьрша вӀашагӀдоагӀий. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.